Cependant, bien que j'eusse encore peu combattu pour sa sainte querelle, mes yeux, l'ayant fixée, ont vu que la vertu est étrangement belle, que son corps s'enveloppe en de puissants contours et que ses jouets plaignent, qu'elle est comme une ville assise avec ses tours au milieu de la plaine, que ses yeux sont sereins, ignorant l'éclairville, ainsi que le pleur lâche, que son sourire est gai comme une aube en avril, que, pour de nobles tâches, les muscles de ses bras entrent en mouvement, comme un arc qui s'anime, pendant que son cou porte impérialement sa tête magnanime, qu'un astre sur son front luit plus haut que le sort, et que sa lèvre est grasse, et qu'elle est dans le calme, enveloppant l'effort, l'autre nom de la grâce, qu'elle est comme le chêne en qui la sève bout, jusqu'à rompre l'écorce, et qu'elle est, dans l'orage, indomptable et debout, l'autre nom de la force, que sa mamelle est vaste et pleine d'un bon lait, et que le mal recule, comme une feuille au vent de son geste, et qu'elle est la compagne d'Hercule. Et je vous dis, ô vous qui comme elle régnez, ô Vierge catholique, les saints joyeux sont morts, nos temps sont condamnés au mal mélancolique. La joie et la vertu se sont voilés le front, ses sœurs sont exilées, et je ne vois pas ceux qui les rappelleront avec des voix ailées. Ô Vierge, hâtez-vous, déjà l'ange s'enfuit sous le ciel noir qui gronde, et le monde déjà s'enfonce dans la nuit, comme un noyer dans l'onde. Tout ce qui fleurissait et parfumait l'été, de la vie et de l'âme, l'amour loyal de l'homme et la fidélité pieuse de la femme, ces choses ne sont plus. La laine des automnes a balayé ses roses, et l'homme a changé l'homme, et les gens de nos temps sont repués moroses. Oui, c'est la nuit qui vient, la nuit qui filtre au fond de l'âme qui décline, et grelotte déjà dans cet hiver profond, comme une ombre orpheline. Aussi je crie, ô vous, n'aurez-vous pas pitié de notre temps qui souffre, naufragé qui s'aveugle et qui chante, à moitié dévoré par le gouffre? Oh vite, envoyez-nous, le cœur plein de pardon et les yeux pleins de flammes, celui qui doit venir, puisque nous l'attendons, lui seul prendra les âmes. Sa main se lèvera seulement sur les fronts, noirs de gloire usurpée, et les divins conseils de Dieu lui donneront la parole et l'épée. Il sera le pasteur, il sera le nocher, il fera pour l'Église jaillir le sentiment, comme l'eau du rocher, sous le maquis de Moïse. Car rien ne sert d'avoir, pour fonder sur le cœur, incertain de la foule, un monument qui monte et qui sorte vainqueur du siècle qui s'écroule. Une lyre géante et des lauriers autour d'un front lourd de conquête, et les rimes du vers, dramatique tambour que frappent deux baguettes. De mouvoir une lèvre allumée au soleil, d'éloquentes frottées, d'où s'échappe un torrent de paroles, pareil à la vérité. Ni même de tenir à son poing souverain le glaive à l'âme amère qu'Achille ramassa sur l'enclume d'airain du forgeron Homère, qu'Alexandre saisit, qu'il le passe au César, dont la gloire est jalouse, et que Napoléon cueille dans les hasards aux pieds de Charles XII, tandis qu'il suffira, sous le regard de feu de l'amour qui féconde, d'un seul juste, sûr qui souffle l'esprit de Dieu, pour transformer le monde.